Prezidente Repúblika hateten, difisil atu elimina moras dengue iha rai-laran, nune'e komunidade sira mak tenke prevene an liuhusi moris iha ambiente ne'ebé moos. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, governu anteriór sira halo ona esforsu hodi elimina moras dengue iha rai-laran, tanba moras ne'e perigozu ba ema nia vida, liuliu labarik sira. Nune'e Ramos Horta husu ba komunidade sira atu prevene an liuhusi hamoos ambiente ne'ebé sira hela, tanba komunidade barak seidauk moris iha ambiente ne'ebé moos. Ita bele hatete imposivel atu evita. Keta haluha ke rai sira ne'ebé dezenvolvidu 100%, ne'e Singapura. Singapura mós tinan-tinan problema dengue ne'e tama. Dengue ne'e la'ós hanesan susuk baibain. Susuk baibain, nia buka maka lixu, uma sira be ho bee dodok, bee mate, casa de banho, be hariis-fatin sira be la iha ijiene ne'e, mak agora dengue, susuk dengue ne'e, nia buka maka bee moos. Se ita iha uma, iha plástiku sira, container boboot ne'e, tau iha uma laran, para hariis nian, para fase hena, fase bikan nian, depois la taka tiha, ne'e maka be susuk dengue buka. Susuk dengue mós, por ezemplu, iha Singapura, oinsá mak Singapura mosu. Tanba sira, Estadu Singapura ne'e 100% efisiente. Ar kondisionadu be malirin, bee, susuk ne'e gosta loos. Uma tatis ne'ebé iha be kapta karik udan-been ruma, tira ba ne'ebá. Mahon-been, ne'e mós di'ak ba dengue. Governu ita-nian hahú tiha ona, kleur ona prosesu ida atu eliminasaun susuk dengue. Liuhosi métodu ida internasionál, tékniku, ne'e hahú tiha ona. I rai barak mós hahú tiha ona, mas ne'e seidauk komprovadu 100% ke sei iha rezultadu 100%. Maibé esforsu maka'as governu halo. Xefe Estadu afirma, nasaun balun komesa halo vasina ba moras dengue, maibé seidauk garantia nia kualidade no efikásia husi vasina ne'e rasik. Rai balun inventa tiha ona vasina. Japaun inventa ona vasina ba dengue. Ne'e tinan hira liubá, ha'u imediatamente, kuandu ha'u lee jornál, Japaun inventa vasina, ha'u ko'alia kedas ho embaixadór Japaun. Favór, tau Timor iha imi-nia lista para fornese vasina ne'e. Maibé seidauk 100% konfirmadu ke vasina ne'e efikás duni. Ha'u hatene estranjeiru balun iha Timor-Leste ne'e, sira mai halo vasina dengue iha sira-nia rai. Mas sira rasik hatete ladún 100% efisiente. Portantu, governu mak ho komunidade, komunidade mak tenke kolabora metin loos di'ak para labele iha bee, iha container ne'e, iha uma laran, iha dapur, labele iha bee moris, tantu la'ós de'it bee fo'er, bee moris ne'e, bee moos ne'e. Portantu, infelizmente, la iha governu ida ke bele hatete iha Timor ke ne'ebé ami elimina tiha ona dengue. Timor elimina tiha ona malária. Malária ne'e oin seluk, ne'e susuk oin seluk. Ne'e la iha. Mas dengue, fulan Janeiru, Fevereiru, Marsu ne'e dengue season. Tuir dadus ne'ebé mak iha, iha fulan Janeiru tinan ne'e, pasiente moras dengue to'o ohin loron atinje ona 2000. Daudaun ne'e, Ministériu Saúde prepara ona fatin iha karantina Tasitolu atu bele halo tratamentu ba pasiente moras dengue, tanba ospitál no sentru saúde iha Dili laran fatin la sufisiente ona atu akomoda pasiente dengue sira. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN. Embaixadór foun Alemaña ba Timor-Leste aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika atu hahú ona nia misaun diplomátika. Sesta ne'e, Embaixadór foun Repúblika Federál Alemaña ba Timor-Leste, Ralf Beste, ne'ebé rezidente iha Jakarta, Indonézia, aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hahú ona nia misaun iha Timor-Leste. Sekretáriu Jerál MNEK, Juvencio de Jesus Martins hateten, Timor-Leste ho Alemaña iha relasaun diplomasia ne'ebé mak di'ak, nune'e ho prezensa embaixadór foun bele hametin liután relasaun entre rai rua no kria kooperasaun iha área oioin. Ohin ita simu ita-nia bainaka ida husi Jakarta, nia embaixadór Federasaun Alemaña nian ba Indonézia, nune'e mós mai Timor. Jadi, nia mai horisehik, ohin nia mai aprezenta nia kredensiál, karta kredensiál ba Señór Prezidente Repúblika, para sai hanesan embaixadór estraordináriu plenipotensiáriu Repúblika Federál Alemaña ba Timor-Leste, akredita husi Jakarta. Hanesan ita-boot sira hatene katak Alemaña ita-nia belun boot, ita-nia parseiru dezenvolvimentu boot tebes. Sira mak iha momentu ne'ebá mak ita-nia populasaun iha nesesidade boot, sira mai ajuda ita para fó iha área transporte nian. Sira fó primeiru ró ida, depois segundu sira fó tan, ró rua ne'e maka Berlin Nakroman ho Ramelau ne'e. I ró rua ne'e agora halo hela servisu ba asiste ita-nia populasaun, husi Dili ba Ataúro, ba Oekusi, i ita haree took, sei iha, ita sei esplora tan oportunidade seluk iha área seluk tan, área dezenvolvimentu seluk tan, para ita bele esplora hamutuk ho sira iha futuru. Importante mak ita haree katak Alemaña tuir saida mak sira ko'alia, katak sira haree Timor hanesan mós país ida maka sira simpatiza, sira admira, i sira hakarak mós atu, hakarak nafatin atu tulun ita, atu ajuda malu iha área hotu-hotu. Iha área bilaterál i no mós iha multilaterál. Kontinuasaun de espíritu de kooperasaun entre ita ho sira, mak eziste ona ne'e, ita sei esplora hamutuk fali ho Ministériu Negósius Estranjeirus, hodi haree took iha área seluk, mak ita sei bele identifika hamutuk ho sira, iha ámbitu bilaterál nian, para atu bele hatene saida mak ita bele koopera hamutuk ho sira ne'e, ita bele identifika, ita koopera nafatin ho sira. Iha área multilaterál ne'e sempre eziste. I, se não me engano, ita agora atu fó ita-nia apoiu ba sira iha sira-nia kandidatura ba non-permanent member iha Estadus Unidus, iha Nasoins Unidas. I sira mós nakloke para atu apoiu ita iha sira, área sira mak ita. Antes ne'e, diplomata Alemaña ne'e servisu nu'udar korrespondente ba publikasaun prinsipál sira iha Alemaña, asume mós kargu altu nivel iha Ministériu Negósiu Estranjeiru Repúblika Federál Alemaña nian iha Berlin, inklui diretór komunikasaun estratéjiku no xefe ekipa planeamentu polítiku nian, no mós hala'o knaar nu'udar embaixadór Alemaña nian ba Repúblika Áustria. Hahú iha tinan 2019, Timor-Leste no Alemaña estabelese relasaun diplomátiku iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, durante dékada rua resin, Alemaña sai hanesan parseiru fundamentál ida ne'ebé fó apoiu ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian liuhusi kooperasaun bilaterál ne'ebé signifikativa iha área sira hanesan konsolidasaun dame, dezenvolvimentu rurál, empregu juventude no infraestrutura, inklui fornesimentu ró ahi Berlin Nakroma. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.